I forgive? How do I forgive? Kodwa uYesu ukhathazwa yingoma ebivunywa ligerila lasemishini ngexesha belapha ecaleni kwakhe. Hayi bhuti. Aya eGabhatha, wathi wakuyiva ingoma okanye umthandazo kaBharnabhas, Hayi bhuti mani. esithi, "Hayi, umntu endinguye nakusenditshabalala." Yefotini. Nkosi Yesu, ndiphuthume. Wathi nabanjalo amasela, amagwada, amanxila namakhanyi. Namanxila. Sebekhala ngokubeve, sebefuna bakhona. Baba, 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 Baba. As we enter into the sanctuary of forgiveness, uba ngabe cannot admit, or rather, we admit that we were wrong. Yazi, ngamanye amaxesha, you need to lower your pride. Hayi mani. Uxolise sengekho nesizathu. Ngoba singamaKrestu, inkonzo ukuba ngaba we can admit that we really don't have it all together. Siye kukuzazi, maKrestu. Hayi mani. Siye kukuzazi. Abanye bethu sinxibe izimpahla zethu, kodwa sishiya abamelwane, kwaye bakude nofefe kaThixo. But we cannot practice forgiveness. Asithethi nabo bengengomaKrestu benjani, because we think we have it all together. If only we would admit we are not as good as we think we are. Bazalwane, there is no perfect church. But there is a perfect God. Ihagu ithi qala inkukhu phofu. Hayi man. Ithi ehagu. Uyaqonda uba ndibalulekile phofu. Ithi ihagu xa imane isithi ubaluleke.